Khrihfa nunnak lamthluan. Hlanlio i biaknak karhter rianṭuantu hna cu ramleng ramsing uknak peng lei ah pumpek in an rak kal. Khi ukchung peng hna ah a ummi mising hna i an holh le nunphung hna kha dikthliar hlathlai in an rak cawn. Thinlung teirial le teimak in fakpi in an rak i zuam. Mah ukchung peng le ram chungah a ummi mi tampi hna kha bawmhchanh khawh ding a herh lai an timi ngandamnak fimnak, thlaici cinning fimnak, saṭil zuatkhalhnak fimnak hna kha an rak cawn cia cang. Biakinn ah phungchim pah in ngandamnak fimnak kong zong an chimh chih hna. Ramleng biaknak karhter ding caah a kakip in tling cikcek ding timhtuahnak an rak ngei hna. Khuate hna ah a kenkip in an i chawh pah in thianhlimnak kong kha cawnpiak buin ruahnak an cheuh hna. Khi bantukin zeizong ah dawtnak kha hmaifonter in biaknak an rak karhter. Voikhat ah lothlopa pakhat cu lo a kalnak ah hling nih a rak chunh i a hma cu a ngan ngaingai. A kepha chungah thukpi in a pil caah hling chunhnak hma nih a runh i aa zawt phah. Khi chan lio ah khuate mi hna nih sizung sikhan hna bochan awk an rak thei lo. Kan bochan lai an ti tik zongah khuapi lei kal a hauh caah an si kho lo. Cu tikah khuate lawngah an theih balmi ningcang in an rak i thlop. Cu a hma cu biaknak karhtertu siangbawi pakhat nih a rak thloppiak. Asinain khi bantuk hma phun thlop cu a fawi lo. A hma a thuk biknak tiang sithuh sironh ding cu a har. A hma kha a ṭawlpiak zongah a chung tiang ṭawl ding cu i ralrin ngai a hau. Cuti a si lo ahcun lenglei hmakua a pit lai i hmachung a sem lai i vanchiat ahcun a nunnak hmanh ṭihnung a si kha siangbawipa nih ṭha tein a theih. Cuticun a kephak in a fengbo tiang tisa tilum ah cia in ka thianh lai ti zongah cuaihrai nganpi a herh cang. Annih chan ah khi bantuk hrai cu khoika hmanh ah hmuh khawh a rak si lo. Cu tikah siangbawipa cu amah cabuai tang i a hmanmi cuaihrai chungah tisa a rawn i a ke kha ciah ding a timhtuah. Lothlopa cu a lau, zeicahtiah siangbawipa nih a hman liomi cuaihrai chung a ke chiah ding cu a ngamh hrimhrim lo. Siangbawipa nih, Na kut naa ṭawl zongah na ke naa ṭawl zongah ti he vun ṭawl ṭhan ahcun an thiang ṭhan ko si lo mei? A har lo. A biapimi cu na ke hmachung i nawncek bantuk a hnai a chuah kha a biapi. Ralṭha tein ciah ko tiah voi tampi a lemsawi hnuah ngamh lo buin a ke kha tisa ah a ciah i a hma cu a rak dam. Hi thil sining kan zoh tikah biaknak karhter siangbawi hna i dawtnak an ngeih ning hi zeitluk in dah a ngan ti kha kan hmuh. Cu pinah India ram dihlak kha dawtnak huham in khuhchilh in a rak ukmi Mother Teresa zong kan theih cio ko lai. Mother Teresa pumpak kha chim lo, amah i a ngan tukmi zaangfahnak rian ah rianṭuan ve in a nunnak kha biaknak rikhiah chungah aa pe chanmi sister no hna hmanh nih an i zohchunh ding a dih kho lo. Mother Teresa a thih tikah kum upa, patar pitar thawk in ngakchia tiang an rak ṭap. A ruak vui lio ah ram hruaitu president hna thawk in halvak tiang, phun sangmi hna thawk in phun niam michia tiang, mirum hna thawk in misifak tiang nih upatnak an rak pek. Khrihfa biaknak khat le khat chim lo, Buddhist, Muslim le Islam hna zong nih an biaknak phung ning cio in thlacampiaknak an rak tuah. A thianghlim i a nganmi dawtnak cu ramri a ngei lo, vawlei ah a karh khawh ti kha a fianter. Tuchan ah teihpan fimnak i thilri muisam hmuhnak hna kha a thuatthuat than in aupinak ruangah biaknak lei thinlung khumhnak a ziam bantukin a um. Cucaah kannih Catholic Khrihfa hna caah Zarhpe ni fate biakinn kal, thlacamnak hlasak menmen in Pathian thluachuah ka hmu lai tiah na ruat maw? Hlanlio ah Khrihfa thil timi paralṭha hna cu nu le pa, rualchan cingla he aa hlatnak ramleng ramdang tiang an rak kal i muihnak kha an rak ceuter. Hnokcen cunnak kha an rak fianter. Nihin Khrihfa hna cu mah pumpak hrimhrim rithaisii sii tawnghtham lonak menmen in ṭuanvo ka tlinh tiah na ruat maw? Phekah lo men in Pathian thluachuah naa ruahchan maw? Lamhlat ramleng ramdang cu chim lo, mah chuahkehnak vawlei kha upat in A hram santer ding zeitluk tiang in na tuahpiak. Na nu le na pa na rualchan na cingla. Hawikom hna he pehtlai in Pathian bia nawlbia a pemi ṭuanvo hna kha zeitluk tiang na phorh i na lim cang tiin a nung liomi Khrihfa kan nunnak lamthluan kha zohfel ṭhan hna u sih.